Banja inu banja, banja inu banja, banja inu banja, banja limakoma ndi Ambuye. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 18 December 2024, muvi wa chiponyeponye tiupitiliza dongosolo. Lero tifuna tione chibwenzi. Mateyu chapter number 1, tikuwerenga verse number 18. Verse number 18, Baibulo likunena kuti, "Ndipo kubadwa kwake kwa Yesu Khristu kunali kotere: amayi wake Mariya anapalidwa ubwenzi ndi Josefe, koma asanakumane iwowa, anapezedwa iye ali ndi pakati mwa Mzimu Woyera." Atate, tilinso pamaso panu Jehova kummawa kuno. Tilankhuleni, tiphunzitseni, tichenjezeni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Omvera, dzulo tinali pano and tikupitiliza muvi waponyedwa ku mabanja, dongosolo. Banja lidzikhala la dongosolo, mwana Mulungu. Banja imene dongosolo mulibe ndidzi zimene lero akugwebanazi. Nyimbo itanena kuti banja imakoma ndi Ambuye. Kuteku mbanja mumene Mulungu mulibe, mbanja limene anthu akuimva kuwawa kopya lero. Banja kangosowamo Yesu, banja kangosowamo Yesu simakoma. Banja ngati Yesu mulibe imawawa. Banja ngati Yesu mulibe umaonda nayo. Banja ngati Yesu mulibe umalakalaka kukhala wekha koposa kukhala pa banja. Ndikunena ndi wina adali dibwiridibwiri asanakwatidwe, lero atheratu thupi lonse kuonda nayo. Banja ikasowa Yesu, banja imaondetsa. Ikasowa Yesu, banja imalilitsa. Ikasowa Yesu, banja imadwalitsa. Ikasowa Yesu, banja pilifa mumangogwebana, mumangogwebana, mumangogwebana. Yesu mulibe, banja imakoma Mulungu. Banja lanu Mulungu alimo mbanja limeneli? Kodi mbanja lanu Mulungu ndiye nkhala pakati? Kodi banja lanu dzuyenda bwanji? Inuyo ndi amuna anu mumakhala bwanji? Inu ndi akazi anu, pali Mulungu kapena pali nokhanokha? And mukakhala nokhanokha simuchedwanso kulumana. Banja imakoma Mulungu. Dzulo ife tinaona, dzulo tinaona, dzulo banja la Boazi ndi Rute, dzochita kusangalatsa, eh? Dzopasa kasu. Haleluya! Banja ija ndidalitsa kwambiri pilivo. Boazi, Rute uja ankamuona, and Rute Boazi ankamuona, sadadye mfulumira. Banja lodalitsa ili. Baibulo kunena kuti nthawi itakwana wodakwatirane, sadakwatirane kunsika, sadatengane mwachinsinsi. Eti banja, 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 anthu kumakwatirana mwachinsinsi, why? Chinsinsi chimenechi mukuthawa ndani? Kukwatirana bwanji kumangozemba anthu awiri? Tiyeni, tiyeni cha Mphalombemo. Atanali Mphalombemo nakamangokwati bwanji? Sachitika mwachinsinsi chonchi, makolo sakudziwa, mabrothers ake sakudziwa, koma banja ti ndi amunanga, ndi amunanga, ndi amunanga. Zinthu zinazi ziupangisa mabanja ambiri kuwawa lero. Rute adali poyera, Boazi Khwimbi lidasonkhana. Malemba onena kuti mpaka nadalandira mdalitso wochokera kwa makolo, mdalitso wochokera kwa akuluakulu a mudzi, nkuwadalitsa kuti banja limeneli likhale lapamwamba, banja limeneli likhale loposa. Akundalitsa Rute, ukhale iwe, ukhale iwe mzimayi onga Rakelo. Akundalitsa, ukhale iwe mzimayi onga Leya, ukhale iwe mzimayi wopambana. Baibulo kunena kuti adadalitsanso, nkunena kuti ana amene adzabadwe m'banja limeneli akhale analongosoka, ana opa Jehova, ana odalirika, banja labwino la mtendere. Dongosolo njofunika. Haleluya! Lero nso kumwamba ndisenzesa dzinthu. Mudongosolo dzinthu zina zofunika mudongosolo yanu. Tamvera believer, tikuonjezera padzulo paja tikamanena kuti banja inja dongosolo amarani mumapezeka dzitinzi. Tikamati banjayi dongosolo ilimo, believer, ukakumana ndi mamuna, kamamuna akufunsira zimene dzidzimachita. Tikamanena kuti banja ndikulumikizana kwa mitima iwiri, kukondana kwa anthu awiri, mamuna ndi mkazi, ndiye banjalo. Ukadzapeza akazi okhokha ukondana nkumati ndi banja, si banja, mdziwanda. Amuna okhokha, believer, si banja, mdziwanda. Ndikufuna ndibwereze ine pamenepa kumapeto kwa chaka chino kwa 2024, believer. Mkatikati mwa chakachi takambako pang'ono zokhudza banjali. Timafuna tibwereze kumapetoku, ndimafuna ndibwereze pajamati yobwereza mphini ndimene imawala. Amuna okhokha si banja. Dziko langa lafika pena mayiko akumavomereza chifukwa cha umphawi, anthu akuvomerezedwa kupanga ukwati wa akazi okhaokha. Believer, ndimafuna ndinene, usawutse mkwiyo wa Mulungu, usapange nawo phada, usapange nawo nyansi. Zona mamuna ni mamuna kutenthesana, mkazi ndi mkazi nkugonana, Jehova ziumpeteka, zikupereka misozi pamaso pa Yawe. Idzidzi pa dziko pano maoneka ngati mukunjoya ngati madolo, moyo uno ukatha udolo wonse sudzapezeka. Ndinene ndinu atsogoleri a mayiko amene mukuvomereza izi, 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 mukayankha, mukayankha, mukayankha. Inu amene mugona namuna kokha, mukayankha. Inu amene mukugona nakaso kokha kam'masukulumu, mukayankha. Ndi milandu pamaso pa Mulungu, ndi chipongwe, ndi mwano, ndi nyansi, ndi uve pamaso pa Yawe. Baibulo adalenga Jehova mamuna ndi mkazi ndiye banja, mamuna ndi mkazi ndiye banja lovomerezeka. Tikukamba za dongosolo. Mokakumana wina amafunsira, akhoza kukhala mkazi ufunsira mamuna kapena mamuna ufunsira mkazi, koma 90 chakuti percent pa nkhani ya banjayi amafunsira ni mzibambo. Ndakukonda nansuzi. Ayi, ayi, ine sindikukudziwani, mumakhala kuti? Oh, haleluya! Day one, ndifuna ndikambe ndi ena. Day one imene mudakumana ndi amuna anuwa, idali bwanji? Meeting yanu zidakhala bwanji? Ena iwalira. Ndifuna mukumbukire, muli pa banja, ana mwina watatu, ena ana awiri, ena ana 8. Day one zidakhala bwanji? Kukambirana kwanu koyamba, chifukwa zinthu zambiri zikumaonongeka kuchiyambiko. Zinali bwanji poyambirira? Ndetu kunena kuti banja nkulumikizana kapena kuti kukondana kwa mitima iwiri, kwa anthu awiri, mamuna ndi mkazi, movomerezedwa ndi makolo ambali zonse ziwiri, kuchimuna ndi kuchikazi. Mulungu ndikuchitira umboni, zidzifikanso pa gome zinthuzi makolo atadziwa mbali zonse. Pitanisoni, munthu wa Mulungu akudalitseni banja lanu. Tikamakamba za dongosolo, magawo onse watsatidwe. Mutakondana anthu awiri, pitani kuchimuna, pitani kuchikazi, ndampeza uyu. Wina wache adayimba nyimbo kumalawi kuno, "Ah, mama ndi uyuyu adidalisa mtima wanga." Kama imba choncho ka madayimba bwino kwambiri. Uyu akuza make, uyu akuzanso make, abambo ake ndi abambo ake. Ndi uyuyu amene atsitsa mtima wanga, ndi uyuyu amene ndankonda kuposa azibambo onse pa dziko pano, ndi uyuyu amama, mkazi amene agwira mtima wanga uyu. Kenako mupite pagome, ndiyadongosoloyo. Haleluya, tili modzi. So before kupita pagome pali nthawi iyi yachibwenzi, nthawi ya courtship. Nthawi imeneyi njofunika kwambiri. Believer, usamadye mfulumira, khala odekha, dekha kwambiri mu nthawi yachibwenziyi. Nthawi iyi njofunikira. Baibulo pamene tawerenga nena kuti Mariya adapalidwa ubwenzi ndi Yosefe. Mariya ndi Yosefe anali pa ubwenzi. Tikamanena kuti ubwenzi si banjayi, chifukwa imakhala banja mukadalitsa. Chibwenzi ndi chibwenzi, and nthawi ya chibwenzi imeneyi pamakhala nthawi yofuna kudziwana. Kodi mzangayi amakondanji? Kodi mzangayi moyo wache ngotani? Nthawi yodziwana, kudziwana ma belief, amakhulupirira chani, amapembedza chani, mumadziwana nthawi ya chibwenzi. Kodi madyedwe yake mzanga yamadya bwanji? Mumadziwana nthawi ya chibwenzi. Life status yake libwa? Mumadziwana nthawi ya chibwenzi. Ngati ngwakhunyu, nthawi ya chibwenzi mumadziwa. Mwezi ukangobadwa kapena ukangokhwima, mudzangomva basi agwa, ndiye umadziwa nthawi ya chibwenzi. Sokuti chibwenzi chochita fodi ngwakhunyu, aa, ndi nthawi yoti Mulungu akukonzekeretse kuti mkazi ukutengayi amagwa khunyu. Tili modzika. Nthawi ya chibwenzi, nthawi ya chibwenzi, nthawi yodziwana matenda anje amene mzanga yamadwaladwala. Nthawi ya chibwenzi, olo kupita koyezesa sivutonso. Nthawi ya chibwenzi, mundimva mwana muno, nthawi ya chibwenzi ndi nthawi yodziwana, nthawi ya courtship ndi nthawi yofunikira. Dziko langa ladzadza ndi mfulumira, alibe mpata wa chibwenzi, alibe mpata woti adziwane. Akangomuona amene akuonekera, ena ena tikumaputsisana m'matchalichimu mmene akuimbira nyimbo ya worship, mmene mmene akupemphera molira. Believer, ndimafuna ndinene zimenezi zisakukope. Ndipo banja tikamakwatirana kuti bafati amalira popemphera, banja imene idzavuta kutsogolo, chifukwa kuliralirako kutsogoloko sadzaliranso. Ndiye mudzafunabe kuti adzilira popemphera. Eti ndamtenga fodi amayimba kwambiri, kuti akwamayimba alibe mamuna. Believer, ndinadzo mboni izizi. Adali woyimba kwambiri, atangokwatidwa kuimba konse kudatha. Ankakwerakwera phiri kwambiri, alibe mamuna. Atangokwatidwa, phiri lija sakuidziwanso. Banja ndi m'maondo mmapweteka, ndi ukamba ndi ambiri. Believer, ndimafuna mudziwe chinthu, chidongosolo nchofunika. Na mudongosolomo pali gawo lina la courtship, gawo lina la chibwenzi. Gawo limene lija njofunikira. Ukakhala pa chibwenzi ndi mamuna, kudya mfulumira ayi, khala odekha. Ndichenjezenu azimayi, mudzidekha. Pali dzadzibambo dzina zimabwera ngati dzachikondi kwambiri, zili zimakhulukhu, mbava zachabechabe. Pali dzadzibambo dzina dzagonana ndi azimayi ambiri, sakuakwatira, amangoapusisa. Ndimafuna ndinene ndinu azimayi, mzimayi adzidula, mzimayi adzidula, osamayenda ndi masiketi m'manja ayi. Mzimayi adzidula, adzidzisunga. Ukakumana naye mzibambo wa ndevu zache kangopanda ndevu, akamaonesa timaso tache tachikondi kuti ndimakukonda kwambiri na jere. Ndimafuna ndikulimbikitseni azimayi nonse, dulani, chifukwa chibwenzi si banja. Chibwenzi, ukwati sunayambe. Ndiye mwangokumana mwina wiki yoyamba, mwina mwezi woyamba, mwina chaka choyamba, mukamona maso ache akufira, akufuna kuti muyambe zogonana. Ndimafuna ndilizekhwerere, akuthawa amene imbwa chabechabe, ndipo mwa iye muli chinzimu cha ufiri. Akamati "I love you", kamukucheza, ndekuona kuti mkono wache wamba kufika kubere, samala. Amene sakukukonda afuna kuononge. Ena amachita kuoneka chikondi mpakana kufuna ngati alire. Ayi, ndimakukonda, ndimakukonda, chonde tikhale pamodzi, tikhale pamodzi, mtima wanga usuli m'malo. Kunama, kunama. Akamati mtima wanga usuli m'malo, akunama. Mtima ukangochoka m'malo ake, munthu akhoza kufa. Mwafunse manesiwa. Mtima wanga suli m'malo, sindikugona. Kunama, kunama, ni misala chabe imene kuteko. Ukangopheka, ukangomasula siketi yako nkumati, "Bwera, ndimakukonda," amene kuteko akangopita kupitiratu, agona ndi azimayi ambiri. Ndi chikhulukhu cha munthu. Manga siketi, mzimayi, dzisunge, dzisunge na phiri, dzisunge na rembo, sadye mfulumira. Dzisunge onga Mariya adadzisungira, dzisunge ngati Rute adadzisunga, dzisunge monga Estere sakuchita phuma. Dzisunge mpaka na day yako ya ukwati. Dzisunge bambo ako ndi amako atadziwa. Palembedwa m'malemba kuti pogona pachidwe ulemu ndi onse. Kudya mfulumira ayi, muvi wachiponyeponye, fulumira ayi. Haleluya! Ena amayamba ndi azimayo, nsalu osasamala ya akucheza naye mamuna, amba kumamuonesa ti ma blue lights, nsalu osasamala. Akuyamba ndiye mkaziyo kalekale, amba mugwira pachibwano, amba kugwira ndevu za mamuna. "Darling," timau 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 tofewa. Mamuna kuchita kudzondera, apa akufuna kuti ndipange motere pano. Dzikangotheka kuti mwagonana, iwala za banja. 2021 nditafika mzinda wa Cape Town, mzimayi wina adabwera, "Abusa, ndikumadabwa kwambiri, ndikakhala pa chibwenzi sichikulimba, ndikakhala pa chibwenzi sichikulimba. Ndifuna kuti mundipempherere kuti ndikangopeza chibwenzi chidzikhazikika." Believer, sindampempherere. Si zonse zofuna kuti changu popemphera. Aa, amene sidampempherere, mundimva? Chifukwa mzimu adadanduza pompopompo. Mawu amene ndidayamba kuyankha, ndidamuyankha kuti, "Siya kugonedwa." Adadzidzimuka mzimayi, "Madziwa bwanji, abusa?" Ndafunsafunsa, "Mwazibwenzi zonse zimene unakuti zapita zapitazi, ndi uti amene sudagonane naye?" Ati, "Onse ndagonana nawo, wina kangapo, wina kangapo, wina kangapo." Ndiye ndamuzana kuti, "Uganiza kuti banja ungaipeza?" Kutengwa zimayi ambiri amangodandaula, "Ayi, ine chibwenzi changa chimangopita." Kutengwa chimapitadi ukachivulira. Mamuna aliyense kungofunsira mkazi mwezi omwewo akangogonana naye, dongo sidachitike, banja simathekanso. Mutu mwache mumayenda kuti uyuyu agonedwa ndi ambiri, uyuyu ngophweka, uyu ndi chilandira alendo, uyu uyu ndi chitsime. Mundimva zimayika mzimayi uyuyu? Mzimayi uyuyu atalangizidwa, ndidamuza kuti, "Umange siketi yako kuteku kuti chibwenzi chipitilire, uzamange nacho ukwati. Kuteku zili mdzanja lako. Amene umathamangisa amuna ndiweyo, changu kwambiri, kudya mfulumira kwambiri, sumadekhayi. Aliyense akabwera umsomsone, mudzamsomsonana ndi milomo ingari. Uyo abwere, mudyane milomo, uyo abwere, mudyane milomo, darling, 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 darling." Ndi amapangana munachoti ngophweka kopya, ende amapangana iweyo kulibeko. Haleluya! I believe kuti pena pache pabaya. Thamanga msanga thandizo kuti muvi umenewu uzulidwe, magazi asachite kuchoka mbiri, ukhoza kufa nazo. Ndi azimayi angati amene akulira, "Abusa, abusa, inenso sindamange siketi yanga, zotsatira zake ndakumana nazo." Ena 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 Za mimba zili phwiphwi. Amuna amene adapasa mimba atha kuthawa, sakupezekanso. Kudya mfulumira. Ena abereka ana, bambo awo wa ana kuti kuti ameneyi mimba imene andipasa ndani? Ndi ena adati mzimayi simungamphunzitse, amadziwa bwino kwambiri amene ampasa mimba. Muli ndi ana angati amene bambo awo songosiyana? Phuma, kupupuluma, kudya mfulumira, changu kwambiri, kudikira mulibe. Joseph ndi Mariya anali pa chibwenzi chosagonana. Mahopu tidzakwatirana, akupemphera. Mahopu tidzamanga ukwati dzaka zikubweradzi, nkumayenderana, nkumakondana, nkumapangana chochita. Mahopu, mahopu, mahopu akudzisunga na Mulungu. Mahopu, mahopu timacheza awiriwiri, koma ukadzamona wina mkono wache wamba kubwera sopa, Mwina amba kukugwira ntchafu, amba kukugwira bere, "I love you," natembo umachita kuona inu azima mawu awawa akunkera, akunka koyipawa. Pompo muthawane, bwatotonani mmawa, chifukwa mukakhalabe dzisokonekera, dzisokonekera. Endi ena amanena ndithu, "Ngati umandikondadi, chonde chonde ndilawe kam." Ufuna lawe chani? Akamati ndilawe kamodzi, kafuna lawe cha? Ah, basi lerolo ngati suvomereza, ndikapita ndapitiratu. Muzina kuti upite ndipo ndisadzakuonenso m'maso mwanga, ndiwe munthu oyipa kwambiri, out. Chimamuna chikamabwera kuti mudzigonana banja sadachitike, nchoyipa. Ndibwereze pamene papakuwawa ndi muvi. Chinzibambo chikamabwera kuti ndife akulu kale, tidabala kale, iwe amuna ako adamwalira, ine banja lange dakhala motere, nanga tidzingokhala, tiye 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 tingodziwana letu, tipangiretu. Ndi chimfiti cha mzibambo, chifuna chikupusise. Muvi wachiponyeponye. Angati amene adangogonedwa, kuthawidwa? Ndi angati? Ndikukamba ndi azimayi ambiri adangovulavula, adangogonedwa gonedwa, dzadzibambo zidapita. Musamachipe azimayi, musamaphweke choncho azimayi. Muuzeni m'maso mwanu muli gwa, "Sindikuvula sketi yanga mpaka na dongosolo itachitika. Ngati ukufuna ineyo, ngati ukufuna ine kuti tidzakhale bedi limodzi tsiku lina, ndikuti madongosolo achitike. Kopanda madongosolo sidzikutheka. Mpaka na ine ngwapaguwa, mpaka na ine ngwapagome." Ena tabusa muna amene angapezeke ndi Mulungu. Mzibambo amafuna mkazi wabwino, olo iye akhale woyipa bwanji, amafuna mkazi wabwino. Kuti kumuyankha choncho, adzabweranso wiki mawa, udzamuona ngati anyanyala, "Basi ndibweranso." Woyipa mtima kwambiri, ungakane zona kamodzi kokha ndi vuto. Nimafuna kuti ndipa sindidzabweranso. Muzaona kuti pita yodzamuna kuthawani wiki, akwamba kuimba foni chifukwa makambirana muno aja kubanja, "Ndimafuna ndingone, akana." Ndi anzacha muza kuti mkazi amene ngosowa, amene ngwabwino kukhala naye pa banja, amene ngwabwino ni ndani? Mwana wa ndani amene? Ndamazoti ndikangoti ndikhale chete, anzanga akhoza kayambanso pereka bit pomwe pamabwera kuti, "Ndikhululukire, chija chidali chiwanda chabe, ndimakukonda kwambiri, ndikhululukire, ndibwera kuti ndikambane ziwiri zitatu." Koma ukangoti wadya mfulumira, "Ndimuonetsere chikondi, ndimuonetsere, tiye tikhale malo amodzi," wekha ukunena kuti zabanja kwa ine ayi, koma za changu changuzi mudzindipeza ine. Ndikulankhula ndi ena kundivomereza, ndi zonadi, zachitika izi, zachitika izi. Chibwenzi nchofunika, mundimva? Endi nthawi ya chibwenzi ija fotokozani. Ndionena kuti chibwenzi si banja. Pakapezeka zina zoti sukuzifuna kuti zipezeke mwa okondedwa amene fozamangana ibanja, umakhoza kumuzana kuti sitikupitilisa, tili modzika. Ukamona kwambiri akangobwera tigonane, akangobwera tavula siketi, akangobwera manja achali pa mabere, akangobwera bwera tinsonsonane, umuzana, "Aa, sitikupitiliza. Mamuna otere ine sindikumfunayi. Bwanji tilekane pano, mukampeze wina odya mfulumira." Haleluya! Ndikulankhula ndi wina kudziko kuno, kuli azimayi olimba mtima, azimayi oyembekezera pa Mulungu, and sakusamala kasakwatidwa kasatani, sakusamala, adasunga chiyero. Ena adapeza bwanji ungobereka mwana ekha ndi amuna omwewa aeniwa, adakana: "No, ngati Mulungu sandipasa mamuna wanga wanga, ndikalowa mparadizo osakwatiwa." Akusowa azimayi amenewa, akusowa azimayi olimba mtima chonchiwa, akusowa azimayi ozisunga. Believer alipo ku Malawi kuno, alipo ku Afirika kuno, azimayi amene phada samapanga, azimayi ozisunga, azimayi oyembekeza pa Yawe. Ndikukamba ndi mzibambo wina kufuna banja, mkazi wopirira, mkazi woyang'ana pa Mulungu, mkazi amene phada alibe, inbox me, tiye tikambirane kuseru. Kuli azimayi amene akudikira pa Ambuye. Akakhala kuti ameneyo zedi ni nthiti yako, mulumikizana, mukhala ndi banja labwino kwambiri. Koma zilipo zina zamaso mwamwa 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 mwamwa, zimene zimene zachuluka kwambiri masiku ano. Usamale kwambiri, ukhoza kugunda mwala, ukhoza kukumana nazo zoyipa, ukhoza kuwomba mwala jadzichewa adzinso. Haleluya! Ambiri adawomba mwala. Bah! Nimaganiza kuti ndafika, koma sadafike. Ambuye atithandize. Chibwenzi, kudekha, kudekha, tamadekani, musamapo nkhani ya banja si nkhani yopupuluma. Aa, banja liyasiyana ni mpira. Banja ukalowa walowa. Ndati ndikuchita chobwereza lini, banja si mpira kuti andikatopako chalowesa wina, ayi. Banja ukalowa walowa, and kutuluka kwako mmenemo wina yamwalire. Sizoti a ndimanga nayo kwati mezi 2 ndikona kundibowa ndi nsiya, imene si banjayi. Ukangolumbira walumbira. Ndipo wina kapanga chibwana kuithesa banja imwe chibwanabwana, amakumana ni mbonaona, dzimathembero dzimamutsata. Adalumbira yekha paguwa: "Pa mtendere ndidzakhala nawe, pa mavuto ndidzakhala nawe." Lero mukumuleka mamuna funa chita ngozi, mwendo wachoka, ukumuleka ukakwatidwa ndi wina, ukumana nazo konko. Haleluya! Dongosolo ikufunika. Makolo akufuna dongosolo ya mwana wawo, dongosolo ikufunika. Wina muli ndi ana atatu, simudapange madongosolo, bwererani mukayambire wani. Dongosolo ikufunika. Tikuti dongosolo, banja zikhala dongosolo, banja zikhala ngati ya Mariya ndi ndani, ndi Josefi, banja lodziwana, banja kutha kumasukirana, banja kumdziwa kuti amapembedza chani, banja zotsatira zake ena makwatira zimfiti chifukwa chopanda nthawi. Eh? Eh? Ukupemphera banja, ah, ah, undichokere, undichokere, ukapemphe, upemphere pa sitting and iya nyumba mwanga muno, iya nyumba mwanga muno. Mudakumana nacho kuti chimamuna chimenechi chodana ndi mapempherochi, mudakhala pakote chipinu kupemphera mamuna dololo chilichonse ayi. Haleluya! Mayambidwe mabanja angosiyana. Ena mudachita kangosiyidwa, mukhala naye kuno, mimba yake ikuno, ayi, mtenge, mtenge, mtenge. Ena kuti banja atengane bakana akuchimuna akuchikazi adachita kubwera ndikunchola makofi: "Mamuna watipasira mimba mwana wakwathu amene untenga, amene untenga, amene ndalama sitikufuna amene." Moti ena ali pabanja pano adachita dzangosiyidwa kuti mimba yako iyi ayisamale ndani? Mabanja ngati amene wani mafuna ndinene, pitani mukadalitsitse, muchose matsoka oyamba. Mundimva kani? Ndikulankhula ndi wina kundivomereza: "Busa, ni zonadi, chiyambi chathu cha banja sichidalongosoke." Pitani mukayambirenso wani. Pitani, pitani kuche akamba nawo nabusanu, pitani mukayambe bwinobwino kuti zilongosoke, muchose dziwanda idzi zimene dzikulondanizi, muvi wachiponyeponye. Bwanji mundilondole mawa? Atate, mwana wanuyo afunika dongosolocho, mwana wanuyo afunika kuyambiranso wanucho, mwana wanuyo akufunika kuti banja lache adadalitsoyo, mwana wanuyo adachita phada pachiyambi uyu. Mwana wanuyi, Jehova, uyu akusoweka kupezeka kwanu. And ali pabanja koma sakuenjoya ayi. Ali pabanja, sakuimva kukoma, ikumpweteka banja, ikuntha thupi banja, akuoneka ngati akudwalika, thanzi alibe, koma ali pabanja chifukwa cha mavuto amene akukumana nawo. Mu dzina la Yesu ndikupemphera, pamene akuyambanso 1, muyambe nawo chapter chatsopano, madalitso atsopano, mtendere watsopano. Muchita izi polemekeza dzina lanu. Mwa Yesu wa ku Nazareti, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.